Oke, jumpa lagi dengan Hemidi Danu di sini di channel kita Klinik Burung. Kita akan mencoba membahas tentang penyakit batuk ataupun kik yang dialami oleh murai batu, baik burung-burung kecil ataupun burung-burung besar. Bisa di anis, bisa di kenari, bisa di lobet, bisa di paruh bengkok ataupun murai batu. Nah, di sini kita akan menjelaskan tentang pengobatan yang kita berikan kepada salah satu teman kita yang memang kita berkenalan di channel ini. Jadi kita bisa tukaran lewat WA, kemudian untuk permasalahan burung-burung yang memang ada indikasi batuk ataupun kik seperti ini, bagaimana penyelesaiannya, seperti yang dialami oleh Bapak Didi. Bapak Didi ini kita memang berkenalan di lewat media YouTube ya. Jadi Bapak Didi ini punya permasalahan di burung dia, bahwa burung anis ini mengalami serak seperti itu. Nah, jadi awalnya memang seperti yang ada di screenshot ini, bahwa perkenalan kami itu dari YouTube. Kemudian Bapak ini tertarik untuk membeli obat SS serak, karena di channel kita juga membahas tentang burung yang serak murni yang tanpa ada batuknya. Kemudian memang kalau ada orang yang bertanya tentang SS serak, pasti akan saya jawab bahwa untuk kronologi seraknya itu bagaimana. Karena serak itu ada dua jenis, yaitu serak murni dan serak komplikasi. Serak murni itu biasanya terjadi saat burung pasca mabung. Burungnya jadi sember, kemudian suaranya mengalami penurunan kualitas suara yang jelas di volume, di suaranya. Dan serak yang kedua adalah serak yang memang ada indikasi di burungnya itu ada batuk ataupun suara kik ataupun cegukan ataupun hilang suara tiba-tiba. Nah, kalau ada salah satu indikasi seperti itu bisa kita kategorikan serak komplikasi. Nah, serak yang seperti ini memang beda sekali penanganannya. Jadi konsentrasi kita adalah menyembuhkan di batuk dan kiknya. Untuk seraknya itu nomor 2. Setelah batuk dan kiknya itu hilang, baru kita konsentrasi ke penyembuhan untuk seraknya. Beda pola penyembuhan dibandingkan dengan serak yang murni ya. Nah, setelah Bapak Didi ini bertanya tentang seraknya, kemudian saya jawab untuk kronologi serak bagaimana. Kemudian memang burungnya itu sering lompat-lompat, gampang ngos-ngosan, kemudian ada lendir, kemudian di hidungnya tidak tersumbat juga ya. Tapi kadang-kadang ada bunyi kik. Nah, disinilah ada bunyi kik seperti itu karena Pak Didi ini menanyakan SS serak gitu kan. Jadi SS serak itu tidak boleh diberikan untuk burung yang ada indikasi batuk dan kik. Kenapa? Gitu kan. Karena kalau kita berikan SS serak itu memang obat ini memang spesifik untuk serak-serak murni ya, serak-serak murni yang pasca mabung ataupun untuk pola rawatan biar suaranya itu lebih jernih gitu kan. Itu pakai SS serak, dia sistemnya akan menggurah. Nah, burung-burung yang ada indikasi batuk dan kik ini kalau dikasih SS serak, saya takutnya itu organ dalamnya itu enggak kuat menerima obat ini, karena burung dipaksa untuk mengeluarkan lendirnya, itu akan mengakibatkan organ dalamnya itu jadi bekerja lebih lebih tinggi ya. Nah, serak komplikasi itu seperti apa sih, atau serak-serak yang ada
batuk dan gignya itu. Jadi secara medis kita bisa menjelaskan bahwa serak yang komplikasi ini, burung itu mengalami serangan atau sifat peradangannya itu ada di dua tempat. Satu yang kita sebut primer dan sekunder. Nah, primernya itu di organ dalam. Dan sekundernya itu ada di saluran pernapasan, baik bagian atas maupun pernapasan bagian bawah. Tapi primer penyebab utamanya adalah serangan di primer. Yang berbahaya itu adalah serangan di primer. Dia bisa di paru-parunya, bisa merembet ke jantungnya, bisa merembet ke pencernaannya. Makanya untuk batuk dan gig ini banyak sekali yang sudah burung-burung para teman-teman kicomania itu yang mati gitu kan, karena penanganannya yang memang tidak tepat. Nah, di sini saya akan mengulas tentang bagaimana pola rawatan dan obatnya. Nah, apa itu untuk obat batuk? Kita apa itu Bapak Didi ini bertanya berapa harganya dan bagaimana cara pemakaiannya. Kita banyak sekali ngobrol tentang yang lain-lain juga ya. Jadi silakan bagi teman-teman yang mau sharing, mau punya permasalahan baik tangkaran ataupun apapun itu, bisa langsung menghubungi saya. Nanti kita bisa sharing seperti ini, free ya. Nah, vitamin-vitamin ini kita bisa beli juga di Tokopedia ataupun di Shopee ataupun lewat saya juga bisa. Kebetulan kita punya kerjasama dengan klinik, jadi nanti saya juga bisa membantu untuk itu. Nah, setelah burung itu kita analisa, maka burung ini butuh sebuah vitamin. Nah, apa itu antibiotik untuk menyelesaikan permasalahan Bapak Didi ini. Nah, kita berikan antibiotik yang namanya Kana. Di sini Pak Didi ini juga bercerita tentang burung yang kondisinya ada yang kena snot seperti ini juga. Bisa dilihat itu di matanya itu berair. Ini adalah burung kesayangan Pak Didi yang kena snot ya. Nah, di sini kesalahan Bapak Didi waktu sebelum burung itu kita berikan obat, walaupun burungnya sudah obatnya sudah kita kirim. Tapi kemarin penanganannya memang burung ini sudah diberikan antibiotik seperti Super N, tapi sudah habis 2 botol katanya. Habis 2 botol, tapi burung ini nggak bisa kunjung sembuh. Kemudian kisaran 2 hari sebelum obat itu saya kirim, burung ini digurah dengan daun anting-anting. Nah, kalau burung itu mengalami batuk dan gig ini dan digurah seperti itu akan mengakibatkan efek yang kalau organ dalamnya itu nggak kuat, pasti penyakitnya akan merajalela atau infeksinya akan kemana-mana dan akan menyebabkan burung itu drop, kemudian bisa mati. Nah, ini bisa dilihat setelah burung itu kena daun anting-anting digurah di tenggorokannya, lewat mata, ditetes ke mata. Jadinya seperti ini. Burung yang dulunya batuk dan gig, kemudian setelah digurah selang beberapa 1 hari 2 hari, burungnya langsung mengalami pernapasan yang seperti ini. Kita bisa melihat sendiri ya, videonya seperti itu. Ini adalah akibat dari pola rawatan yang salah. Burung yang kedua, jadi ada 2 kasus, yang satu snot, yang satu burungnya yang seperti ini, yang batuk dan gig itu. Burung yang kedua ini kondisinya sekarang
tapi makan masih bagus, maksudnya itu masih Bapak Didi ini senang lihat burungnya masih doyan makan gitu kan. Yang kena snot itu pas dikasih makan. Yang burung kedua ini lebih tragis kondisinya. Ya, saya jawab semoga obat yang saya kirim nanti bisa bagus ya untuk senot juga. Kalau misalkan obat itu nggak bagus buat senot, kita bisa berikan obat lain dengan kode SPL yang memang sangat bagus sekali untuk senot. Tapi semoga obat yang saya kirimkan itu bisa manjur juga untuk senot. Nah, gitu harapan saya. Kemudian Pak Didi ini sudah semacam ikhlas karena melihat burung yang dulu awalnya batuk itu sudah nafas seperti tadi ya. Oke sip, ini juga sudah menata hati untuk ikhlas, masih sudah persiapan gitu karena melihat kondisinya yang seperti itu ya. Saya juga melihat kondisi seperti itu kemarin, aduh ini semoga aja belum terlambat gitu kan. Jadi semoga ini masih bisa, harapan saya seperti itu. Kemudian infeksinya sudah sampai kemana-mana, kemarin kena jemur juga ya, dan digurah. Memang burung yang batuk dan kik ini tidak boleh digurah ataupun dijemur. Tidak boleh itu, dijemur itu nggak boleh. Karena saat burung yang mengalami batuk dan kik ini, kalau dia dijemur, dia pasti akan mengalami dehidrasi di tenggorokannya. Dan itu akan membuat peradangan di tenggorokannya itu akan semakin terasa sakit. Kemudian saat burung dijemur, kerja dari organ dalam seperti paru-paru, jantung itu akan menjadi lebih ekstranya, bekerjanya itu lebih ekstra. Jadi dia akan lebih mudah capek. Kemudian infeksi itu akan rawan sekali untuk menjalar kemana-mana. Dan perlu kita ketahui bahwa burung itu memiliki usus pendek. Jadi sewaktu burung mengalami penurunan dari imun tubuhnya karena sakitnya dan pola rawatan yang nggak benar, maka bisa dipastikan infeksi itu akan menyebar secara cepat karena burung unggas ini termasuk berusus pendek, jadi penyebarannya akan sangat cepat sekali. Maka kita perlu hati-hati untuk itu. Yang bagusnya burung ini masih makannya masih bagus, jadi harapan ada senang. Kemudian dari 6 Juli kemudian 9 Juli saya bertanya bagaimana kabare, apakah paket sudah diterima mas, jadi apakah obat saya itu sudah bisa diterima gitu kan. Nah alhamdulillah sudah pak, kemarin siang datangnya, langsung saya kasihkan yang megap-megap. Siang, sore, dan pagi saya buka kerodongnya, terkejut aku hasilnya. Seperti itu ya. Nah saat bapak ini bilang terkejut aku hasilnya gitu kan, saya aduh mati apa ya, saya bilang gitu. Dalam hati saya juga jadi terkejut juga dengan perkataan Pak Didi ini. Nah akhirnya dia kirimkan sebuah video dan bilang udah keluar seperti itu. Jadi kita saksikan ya, setelah dia diberikan antibiotik kanabiotik ini, kita lihat, kita buka videonya. Kita lihat ya, yang dari ngap-ngapan, kemudian burungnya sudah cerewet seperti itu. Walaupun suaranya memang masih serak. Nah inilah yang dinamakan proses penyembuhan. Kita memang perlu bersabar untuk burung yang seperti ini. Udah keluar. Saya juga dalam hati, wow, ini sebuah terobosan atau keajaiban.
Kemudian alhamdulillah ya saya membalasnya, berarti obatnya berhasil ya Mas ya. Jan jos obatin jenengan. Saya merasa senang sekali bisa memberikan obat yang memang ini obat yang memang menurut saya memang bagus untuk batuk dan gig. Kemudian kita masih masih sering WA-an, kita masih sering sharing-sharing. Kemudian ini dihentikan, terus ganti yang serak apa lanjut dulu yang kick gitu kan. Maksudnya itu karena Bapak Didi ini kemarin tuh pesan obat yang untuk batuk dan kick, kemudian untuk SS serak dia juga pesan. Karena nanti SS serak itu fungsinya untuk membersihkan suaranya. Kalau memang dengan obat yang kanabiotik ini belum mampu menghilangkan seraknya, nanti bisa memakai SS serak gitu kan. Kemudian saya jawab, jangan, pelan-pelan. Wah bahaya, pastikan biar sembuh dulu. Karena memang untuk batuk dan gig ini kita harus memastikan burungnya harus benar-benar sembuh dulu. Organ dalamnya memang benar-benar pulih dulu. Tapi Pak Didi ini bilang, lah udah keluar-keluar suaranya 30%. Masih 30% gitu kan. Ya jangan dulu, sampean terlena itu namanya. Ingat, organ dalam butuh pemulihan dulu ya. Kemudian Bapak Didi ini juga mengabari yang senot air di matanya sudah agak kering. Bagus Mas, cocok ya buat senot juga. Cocok kelihatannya, kemarin burung merem terus berair matanya, sekarang kadang melek, udah kering mata jernih. Besok tak video kan, siap. Jos pokoknya obat telur dulur. Ya semua ini berkat usaha dan doa tentunya ya. Semoga cepat pulih total. Amin, ngerti yo gini kenal jenengan dari dulu. 2 bulan sebelumnya udah kepaten burung 3 aku. Seperti itu. Kemudian tanggal 10 hari berikutnya saya tanya lagi, gimana yang batuk semakin membaik? Burung lainnya yang batuk progresnya gimana? Yang batuk sudah sembuh total, tinggal seraknya. Harian gacor walau di kerobong. Apa sudah berani Mas obat yang SS serak dikasihkan, maksudnya seperti itu. Nanti dulu, coba dijemur dulu, tapi bentar-bentar dulu. Gini, jadi untuk memastikan batuk ataupun kicknya itu sudah hilang, kita harus bisa cukup bersabar ya. Mungkin kita bisa mencoba burung dijemur jam 6 pagi dulu sebelum matahari itu terbit, sebentar-bentar saja. Kemudian hari berikutnya lakukan seperti itu mungkin 3 hari tanpa dijemur, langsung diterik matahari. Karena kalau organ dalamnya belum sembuh, biasanya kalau dijemur itu akan kumat lagi, batuk dan kicknya itu akan bisa kambuh lagi. Jadi kita harus hati-hati ya. Nah, apa itu? Seperti itu ya. Jadi apa itu, kita ngobrol panjang lebar tentang tangkaran, kemudian obat-obatan dan lain-lain sebagainya. Jadi apa itu yang jelas pertemuan kita dengan Bapak Didi dan berlanjut di WA, kemudian kita bisa sharing-sharing. Bagi teman-teman yang memang punya permasalahan dengan burung, entah itu baik burung sakit ataupun burung gantangan ataupun tangkaran ataupun permasalahan burung-burung yang dialami oleh para teman-teman semuanya yang melihat channel YouTube ini, boleh langsung nanti bisa WA saya di 0859 274 80808, atau nanti di deskripsi nanti saya akan berikan
nomor saya, nomor WA saya. Jadi teman-teman yang punya permasalahan, kita bisa bantu dengan free sharing. Kalaupun nanti mau membutuhkan obat-obatan dari klinik, memang obat ini memang dibuat dari klinik ya, di klinik dari dokter hewan. Dan tugas saya adalah untuk memberikan edukasi tentang bagaimana proses perawatannya untuk burung-burung sakit ataupun untuk tangkaran, untuk apapun itu yang bermasalah dengan burung. Khususnya kalau untuk tangkaran, untuk murai batu, kita siap untuk mengulas semuanya secara detail. Gitu kan. Kalau untuk burung-burung yang lainnya, kita bisa juga membantu karena untuk murai batu saya adalah juga memiliki tangkaran, kemudian saya juga senang lomba juga. Jadi kalau untuk persoalan spesifiknya tentang murai batu, kita bisa membicarakan lebih panjang lebar dan mendetail gitu ya. Oke, jadi bagi teman-teman yang punya permasalahan dengan burung yang batuk ataupun kick, suara serak tiba-tiba, boleh nanti memakai produk Kana seperti ini ya. Seperti ini, obat batuk Kana. Seperti ini ya, obat batuk Kana. Nah, obat batuk Kana ini bisa didapat di Tokopedia. Tokopedia ada juga ya. Jadi bisa didapat di Bukalapak. Seperti ini burungnya. Apa itu obatnya seperti ini. Kana biotik di Bukalapak ada. Harganya 90.000. Memang agak mahal ya untuk obat ini karena memang obat ini berbasic bahan aktifnya itu memang kita impor. Jadi kemudian terdiri dari berbagai macam unsur. Dan ini semoga bisa menjadi solusi. Walaupun ini tidak menggaransi bahwa semua burung batuk itu bisa sembuh gitu kan. Tapi yang jelas kita berusaha memberikan obat yang terbaik. Walaupun kita juga harus optimis bahwa memang untuk obat ini bisa menyelesaikan permasalahan kita. Walaupun semuanya tentang kehidupan ini tentunya bukan milik kita gitu kan. Kita juga harus berdoa semoga dengan perantara obat ini penyakit di burung kesayangan kita bisa sembuh. Oke, jumpa lagi besok sama saya Hemri Danon. Yang pengen kontak-kontak bisa langsung ke WA saya atau ke Facebook saya. Facebook saya namanya Hemri Danon juga. Hemri Danon ya. Bukan Hemri Danon juga tapi Hemri Danon. Nanti kita bisa sharing-sharing free ya. Free tanpa minta bayaran. Jadi boleh walaupun enggak membeli produk ataupun apapun itu, sekedar bertanya-tanya, monggo saja. Bisa WA saya sewaktu-waktu. Oke, terima kasih. Bagi teman-teman yang belum subscribe, dukung channel ini. Kita akan ungkap faktanya sesuai dengan medis. Perlahan-lahan kita akan berikan jalan atau solusi untuk permasalahan di burung-burung kita. Terima kasih. Semoga sukses selalu buat teman-teman semuanya.